Kandidatu Prezidente Repúblika ho númeru sorteiu sia, no atualmente Prezidente Partidu KHUNTO, Armanda Berta dos Santos, fó apoiu ba kandidatu Prezidente Repúblika, Francisco Guterres Lú-Olo, iha eleisaun prezidensiál segunda volta. Konselleiru Másimu Partidu Kmanek Haburas Unidade Nasionál Timoroan, KHUNTO, José Nemori Bucar hato'o ida-ne'e durante konferénsia imprensa kinta-feira semana ne'e iha sede nasionál KHUNTO Manleuana, Dili. Konselleiru Másimu Partidu KHUNTO, José Nemori Bucar hateten, kandidata Armanda Berta dos Santos estrutura partidu husi suku, postu to'o nasionál, ho militantes tomak hakarak fó apoiu Francisco Guterres Lú-Olo iha eleisaun segundu volta. Apoiu ba Francisco Guterres Lú-Olo bazeia ba plataforma polítika aliadu polítika hodi forma oitavu governu husi Partidu Fretilin, KHUNTO no PLP. Husi Partidu KHUNTO, husi kandidatu Doutora Armanda Berta dos Santos nian, ho nia militantes tomak, atu fó apoiu ba iha segunda ronda ida-ne'e, atu ba iha, husi kandidatu Fretilin nian, maun Lú-Olo. Entaun, hotu hatene katak, tanba sá mak KHUNTO hakarak fó apoiu ba iha maun Lú-Olo, tanba haree mós ba iha aliadu ida ne'ebé mak plataforma, hodi forma oitavu governu ne'ebé mak husi partidu tolu, Fretilin, KHUNTO ho PLP, oras ne'e ativu nafatin hodi asegura oitavu governu. Tanba ida-ne'e mak hola desizaun husi estrutura hotu. Husi suku, postu no to'o iha nasionál, hakarak hola desizaun ida de'it. Ami hotu-hotu hakarak fó apoiu ba iha maun Lú-Olo atu sai prezidente ba iha 22 até 27. Ida-ne'e maka ohin ami sorumutu ida-ne'e. Ne'e sai hanesan sasukat forsa ida ne'ebé husi Partidu KHUNTO. Ami mós hakarak fó apoiu ba iha maun Lú-Olo, atu nune'e para atu hahú iha segunda ronda mai, bele hetan rezultadu ne'ebé di'ak ba iha maun Lú-Olo. Hotu-hotu hanesan ne'e. Iha partidu tolu ne'e, PLP, KHUNTO ho Fretilin, e mós husi Verdes, e ho mós partidu sira seluk. Ne'ebé sei fó apoiu, ami sei garante katak servisu maka'as, ha'u rasik sei fahe informasaun. E nune'e mós atu orienta sira hotu-hotu atu halo servisu, husi iha aldeia, suku no postu, to'o mai iha munisípiu e to'o nasionál. Ami garante katak ami sei manán. KHUNTO mós partidu ida ne'ebé forte, e terseiru lugár. Ami fiar katak ami-nia ema sei la fó apoiu ba iha kualkér ida ne'ebé. Hanesan foin daudaun deklarasaun husi maun Ramos Horta dehan katak iha ema rihun tomak ne'ebé fó apoiu ba iha maun Ramos Horta. Mas ha'u fiar katak KHUNTO lae. KHUNTO ne'e iha prinsípiu. KHUNTO ne'e, nia komandu ne'e ida de'it. A, A, B, B. Ida-ne'e maka desizaun ami-nian katak maun Ramos Horta mós di'ak. Mas agora tanba haree ba aliadu, haree ba na'in-tolu hamutuk iha governu, ami na'in-tolu labele soe malu. Ne'ebé hakarak ka lakohi, KHUNTO tenke fó apoiu ba maun Lú-Olo. Nia rekoñese bainhira prosesu dezenvolvimentu la'o la loos, tenke troka ho ema ne'ebé servisu ho di'ak atu lori estadu no dezenvolvimentu ne'ebé di'ak ba povu tomak. Tuir Naimori, Francisco Guterres Lú-Olo mak figura prezidente ida ne'ebé kalma, konsege asegura estabilidade nasionál, unidade nasionál, COVID-19, no estabilidade oitavu governu konstitusionál. Aleinde ne'e, Lú-Olo mak prezidente ida ne'ebé kalma, pasiénsia no fuan boot, responde ho kalma tuir lei. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.